Hello, nan dam cio hna maw? Kip Education Center kan ton hna. Tuni cu Baurong Cafe and Restaurants a ngeitu sinah bia tlawmpal ti kan ruah hna lo maw? Na min le na kong tlawmpal ti na kan chim kho hnga maw? Okay. Tu bantukin Kip Education nih interview na kan tuah caah ka lawm tuk timi kha hmasa bik ah chim hmasa ka duh i keimah ka min cu Bawi Cing Ceu si. Kei hi kum 2018 ah khan BBS in bawi ka rak ngah i mah kan cun tikhin company bantuk rian ka rak ṭuan. I atu hnu tu ah khan keimah amah te ka chunmang ka chunmang rak simi atu Cape and Restaurant he me he ka van tuah te lai cu te. Biatak tein khan ka han can pek in le ka sining pek dih in khan te mah in khan ka han rian ka ṭuan timi te kha hmasa bik ah chim hmasa ka duh. Dawr na tuahnak he sau cang ma? Dawr ka tuahnak hi atu hin cun kum khat le kum khat le thla sarih si lai. Te cun September thla ah kan rak on te. Mah ca kan tum cun kum khat le thla sarih hrawng si cang. Saupa cang ko te kum khat leng cu cang. Cun business tampi um lakah khin Baurong Cafe and Restaurants timi hi tuah ding khin zeitindah idea na ngah? Zeitin khin dah na lung an rak thawhter bik timi? Okay. Cave hi restaurant cu a si lo nain khan cave ka tuah ding timi te hi cu ka chunmang taktak rak si. Nabia voi pakhat ka ngah lai, voi ka ngah din khan voi ka ngah min hin ka ṭuan lai. Rian ka ṭuan lai i mah rian ka ṭuan dih hmailei ah khan cun hitin salong ah cave hi cu ka rak tuah hrim lai timi hi ka chunmang rak si. Nain atu bantukin kan ram Chin i lungam tuk cang caah khan cave lawng si loin khan restaurant ka pe chih law ti khan cun kan ram Chin in cave lawng tuah usih law a tlamtling rih kho lo. Ti khan cun kan Hakha Chin in cun coffee a ding duh in tampi ko ko natein khan coffee lawng kal usih law kanmah business caah khin a tlamtling rih kho lo. E kan keimah ka chunmang lawng khi ka si hnga. Atu chunmang le le cuih kha pawngphet peng khi a hau. Mah caah khan atu cu cafe and restaurant ti kha ka tui lawlaw i mah pahnih in khan te business ca he chih in khan restaurant he ka tui chih lawlaw i kha ka tuah chih mi te si timi te kha chin ka tu. Cucun na dawr hin tah coffee cangah cite mah in cun a dang zei pawl khi dah a nga chih rih? Ka dawr ah hin a dik ah in cun mah coffee le tu changreu te ko ning la te sandwich burger hi te pawl zong khi ngah chih lai ma di in thaing tio sa sa he dik ah si thaing tio sa sa pawl he kan chiah chih mah pawl kha an ngah hna lai. Cun dawr na tuahnak hin tah zeibantuk challenges pawl dah na ton i zei pawl dah naa har bikmi an si? Harnak ti khin cun a tam ngai natein khan harnak lakah harnak bik si tiah ka ruahmi cu manapi harnak lakah tiah ka chimnak a ruang cu matu bantukin memi caan hei te pawl mah bantuk can le manapi ah lam a pit lam a pih can hei te pawl ah khin cun a har ngai tawn ko. Asinain khan a tlamtlinnak kan tuah khawh si mi kha cu harnak a si ve natein kan harnak harnak bik si te khin ka ruat lo. Te harnak bik si te ka ruahmi cu cucun ahcun bed review titi um tawn. Kanmah zong nih khan service ṭha te pek kan i zuam i natin kha mah khan bed review ti um tawn i mah bed review kha zeitindah ka handle lai i zeitindah ṭha deuh ka tuah lai timi kha mah khi harnak bik khi si peng. I mah khi challenge bak khi si mah challenge khi ngan bikmi si. I mah pakhat bed review kha a ṭha ding in kan tuah ṭhan khawhmi kha mah bak kha a tlamtling bikmi si challenge ngan bikmi si. Mah si mah tuah khi ke zong khi tu khi ka har ngai. Ka dam chin in khin thil zong a har i ka duh ning kal kha lo thil tampi um. Tuk chin tikah khin mah challenge te kha a har bikmi si ti khin keimah nih cun ka hmuh. Cuticun mah challenge pawl kha tah zeitindah na phisin timi ti tah chim kho sa hnga maw? Oh, mah challenge pawl khi cu minabia kannih hi customer an tam bik can te khi um tawn. Tuk um tawn i mah tuk can tete ah khin keimah accident ṭuanmi waiter waitress ko ning lo mah pawl nih khan zeiti hmanh khan an chei ta lo. Tuk si khan cun zeiti tala keimah e backup khi ka chiah hna. E backup ka chiah hna i backup kha ka auh hna ti cu ka ka han backup ka herh cang. Zeiti hmanh keimah ka kan tei ti lo. Ka auh kan hai aw den ka an rak lai ma khan cu a ṭha bik kha sat kha kan tuah ṭhan te. Na bia minung luin ah a zat lo a si nga bak lo. Tuk cun ah khan cun luin ah pih ṭhan ding in khan mah kha zuam ṭhan peng kha kan hau. Tuk caan te khan cun a herhmi le a herhnak caan te ah khan te backup te kha cu ṭha te ka check ṭhan peng. Plan A ning ka peng ah lo te lai cu te plan B tiang khi te khin ka check tawn hna i. Ti. Ti khin challenge pawl kha cu anmah tein cu caan ning tein khan cun a sinpi ngai ning khan patient pawl khin si ko hna. Cucun customer hi tah zei bantuk caan ah khin dah an tam bik? Weekend ah hin an tam bik. Weekend an tam bik i weekend hman ah hin zarhpini hin an tam bik si. Kan nih Laimi cu kan i pumh hna i pumh caan ah cun rawl khar dih si bantukin pumh dih mi te paoh khi relax khi an duh hna. Mah caan ah khin cun customer an tam bik si. Ni sawsawh ah hin cun zungkhar caan hi te pawl le meithu ni hi te pawl wedding um caan hi te pawl hna tu hin cun customer hi an tam deuh tawn. Cun na dawr he suimilam zeizat in zeizat tiang dah nan on i ni sarih chung maw nan on? Aw si ni sarih chung kan on, ni sarih chung kan on i zingka nazi pakua in zali panga cheu tiang kan on te. Aw e. Nan dawr min in social media ti bantuk nan hmanmi ta um ma? Aw si social media hi cu atu lio ahcun biapi bak mi si. Social media zoh ko lo ahhin cun thanchonak hi pit nan chim tawn tikah khin tin song social media hi cu kan hman. E Facebook ah hin page kan ngei. Mah din khan nai hrawng kha VPN hna kha hman ngah lo ding phun hna an chim cang i Facebook hna hman ngah lo ti phun an chim lio ah khan TikTok hna ah khin page hna khi ka va tuah ka lai te ama kan dawr min in khan ka va tuah than ti phun khi si. A si khawhnak chung in cun social media he cu a lam kin hman peng khi ka tim. Khin cun kan social media chung in khan kan dawr i thil ngahmi te pawl te hei te pawl le kan dawr i service kan pekmi te te pawl kha cu a can hman tein kan langhter peng ka hau tikah khan mei capung hman tein kan tuah peng kan i tim ko. Siseh ṭha tuk. Cun delivery service ti bantuk hi tah nan pe chih ma? Si Delhi hi cu kan pek chih i kannih hi Delhi kan pek tik zong ah khin bia a hlat le neih ne ngeih in khin Delhi fee te khi kan lak chih te. Delhi hi cu pumang te kan pek ko. Cun zeiruang ah khin dah teh customer pawl nih khin restaurants a tampi um lakah hin nangmah na dawr theng Vaurawng Cafe and Restaurants theng he an i thim hnga tiin na ruah? Mah kha cu kei nih cu tutiang a ka ruahmi hi cu khi customer nih a kan tlaihchan i a kan dawt caah a si timi hi cu kei nih khin ka lekhan pengmi si. Mah tin khan a dang i a dang ruangah ti Korea hin cun tlawmpal decoration ca zong ah tlawmpal aa tel lai. Mah tin kan dawr i eidin pawl aa thawt le nam cung zongah tampi aa tel lai. Asinain kei nih buklak in ka zumhmi hi ka ruahmi hi cu customer pawl nih na kan dawt le na kan tlaihchan caah hi si timi ti khi a kel sung ka lung sung ahcun na um bik. Siseh. Cun nan dawr khin minu tampi ummi lakah khin teh customer pawl nih khin zei khi dah an uar bikmi si tiin na ruah? Coffee lei ah hin cun mei zong mi pa ca hin si mei mi lo ah hin cun mukha hi an uar bik. Mei mi can ah hin cun Vanlawng coffee hi coffee lei cun an uar bik te. Mah din khan dinmi lei juice lei ka ti lai cu te juice ah hin cun milkshake, smoothie, soda te phun khi an ngah hna i mah hin cun smoothie hi an uar bik fawn te. Mah tiin sandwich le burger tu hi cu an uar ngai. Kei zong nih kan uar ngai ve mi si. Sandwich le burger tu hi cu an uar ngai hna. Mah tin atu Thai ṭio sasa ka timi lei ah hin cun velo hi an uar bik. Atu lalo si ahcun mala tong pan cio timi hi kan tuah tharmi um i mah ti hi cu a eimi nih khin bad review um bal lo. Mah ti hi cu thu bak ti peng khi si. Mah tin khan mala tong pan cio in ei a ta lomi cu mala cu cu cio te ka ngei rih i mah ti zong hi cu bad review um bak lo mi pawl hi a thaw tuk special bak si i a zong a dang lo a kan ti pengmi si te. Mah ti hi kanmah atu lio tiang ah hin cun mah ti hi topic review ṭha bik mi si. Siseh, business pakhat tuahnak dingah khin zei khi dah a tlangpi in khin a herh bik tiin na hmuh? Business pakhat tuah tikah khin a herhmi hi cu a tam cu tampi te. Natein khan a herh bikmi hi cu kanmah kan lungchung i rak chuakmi te kanmah he kan lung bik tiah ka ruah. Kanmah a tuahtu minung hi kan herh bik kan biapi bik bak ko tiah ka ruah. I ti khin cun a cheukhat atu ah hin van chim ko ahcun tangka biapi bik timi lo ca hnga. Ya ti khin cun tangka tampi ngeimi tampi an um ko te. Asinain pakhat rian thok ding timi ah khan zeiruang dah an thok hna lo i an tuah hna lo timi khi tampi khi question khi va um hnga. Ka chim duhnak a ruang cu si ti khin cun tangka ka ngeih lo bu hmanh in khan kan lungchung i idea ummi le kan lungchung tak i kan duhmi si khan cun kan cun kan tuah khawh ko. tangka cungah khan ama base tuk lo ka lai cu. Mah caah khin a dika business tuah ding ah herh bikmi cu business plan kan ngeih dingmi le kan lung taktak in kan duh hnga ma timi ti mah pahnih te khi um ah khin cun business pakhat thawk khi cu a ngah ko a foi ko ti khin kei nih cu ka hmuh ning si. Hello, siseh. Cucun a donghnak bik ah atu a kan zohtu mino hna sinah khin zei bantuk thazaang peknak te chim na duh? Siseh atu bantukin te chimnak caan ka ngei i kaa lawm ngai. Tia cu atu lio he kan ram Chin hi cu bantuk tikah khin te mino hna zong he kan hmailei kong ah khin zeipaoh khi kan lam khi a pit ngaingai. I kan kut chungah zei lai cu thil ṭha tuah khawhnak ding tampi um ko bu hmanh in khin kan tuah kho hna lo te lai cu kan chunmang hna zong tampi va um ko lai na tiin khin tharchuah in khin khi kan tuah kho lo khawh lomi khi tam ngai. A ruang cu kan ram Chin bik khi si ko te. Mah tikah khin atu bantuk chan ah cemtuk ah herh bik te ka ruah ka ruahmi cu kan tuah khawhmi khi panga kan tuah kho hnga. Sinain kan mah panga ning in khin kan ram Chin ni si hmanh kha kan pe lo tuah ding in khin te. Mah caah khin kan tuah khawhmi pakhat te kha mah pakhat te khi fel te le ṭha te khi kan tuah khi har khin ka ruah. Hi khin cun mah kan tuahmi nih khin khi kanmah le kanmah ṭhanchonak khi a chuahter a chuahpi ko. Mah lawng si loin kan tuah khomi thil um ko na tiin khan kan ram Chin i te va puh ko i tuah lo kan ummi zong khi capah ngai si te. Ya ti khin cun kan tuah khawhmi thil si ko fawn. Kan ram ṭha lo tapi kan um sawh ko ah khan cu zeihmanh ka chok ding ti si lo te. Mah caah cun nangmah na lung chung i a ummi le nangmah na idea a ṭhami ti na ruahmi khi cu Teke latri bakin kan tuah ding kha khi cu thazaang kan pek hna. Ya ti khan cun mah kan tuah lo ah khan cun idea timi khi kan tuah tak lo cun a thu colh. Kan ruahnak in khin te a leng a suah lo cun a thu colh mi a si. Mah caah cun kan ruahmi a ṭhami timi kha action kan lak lo ah khan cun maka a thu dih deng maka. Mah caah cun kan ram chia ko hmanh selaw na lung chung i ummi idea le na ruahnak ṭha ti na ruahmi khi cu a leng chuah i latri bakin te maka tuah colh ding ah khin kei cu kan duhpi hna. Hi ti khin cun mah na tuahmi nih khin a tampi tu a ṭhathnempi lo hmanh ah hmailei ah cun ṭhathnemnak tampi chuahpi te le mah na tuahmi nih khin a ṭuih cungah tampi an pek le mah caah khin zeihmanh ṭih lo tein te kan rampi hi tipi chim peng lo in khan ṭih lo tein khan tuah hrim ta ti kha hau timi ti khi te mano caah cun mah ti cu tlawmpal chim ka duh. Oh, hello. Atu bantukin caan na kan pek i kan i lawm tuk. Atu a kan zohmi mino hna ca zongah sharing na kan tuahmi vialte he thazaang na laknak a si lai tiin ruahchannak kan ngei. Kan i lawm tuk. Yes, sir.